Isaías 49, E sirbidó di Señor. Skucha mi, o islanan, i pone atenshon, boso pueblonan for di leu. Señor a yama mi for di promé ku mi a nanse. For di tempu ku mi tabata den barika di mi mama el a menshoná mi nòmber. I el a hasi mi boka manera un spada skèrpi. Den e sombra di su man el a skondé mi. Tambe el a hasi mi un flecha ku punta skèrpi. El a skondé mi den su muchila pa karga flecha. I el a bisa mi, Bo ta mi sirbidó, Israel, den kende mi lo mustra mi gloria. Ma mi a bisa, Mi a traha kansa mi kurpa en bano, mi a gasta mi forsa por nada i en bano. Ma siguramente e huisio ku mi meresé ta den e man di Señor, i mi rekompensa ta serka mi Dios. I awor Señor, kende a forma mi den barika pa bira su sirbidó, ta bisa, pa trese Yakob bèk serka dje, pa Israel wòrdu reuní serka dje, pasobra mi ta onrá den bista di Señor, i mi Dios ta mi fortalesa. I e ta bisa, No ta sufisiente ku bo ta mi sirbidó pa lanta e tribunan di Yakob i pa restorá esnan preservá di Israel? Lo mi hasi bo tambe un lus pa e nashonnan, pa mi salbashon por yega te na e finnan di tera. Asina Señor, e Redentor di Israel i Esun Santu di dje ta bisa esun despresiá, esun ku e nashon ta aboresé, e sirbidó di gobernantenan. Reinan lo mira i lanta, prensnan tambe lo bùig te na suela pa motibu di Señor, kende ta fiel, Esun Santu di Israel, kende a skohe bo. E restorashon di Israel. Asina Señor ta bisa, Na un tempu agradabel mi a kontestá bo, i den e dia di salbashon mi a yuda bo. Lo mi warda bo i duna bo komo aliansa pa e pueblo, pa restorá e tera, pa hasi nan heredá e herensianan desolá, pa bisa e prezunan, Sali, i esnan ku ta den skuridat, Sali afó. Nan lo kome banda di e kamindanan, i nan lugá di yerba bèrdè lo ta riba tur haltura pelon. Nan lo no tin hamber ni set, ni kalor di desierto ni solo lo no hasi nan daño, pasobra esun ku tin kompashon di nan lo guia nan, i lo guia nan na fuentenan di awa. Lo mi hasi tur mi serunan bira kaminda, i mi kamindanan grandi lo wòrdu elevá. Esakinan lo bin for di leu, mira, esakinan lo bin for di nort i for di pabou, i esakinan for di tera di Sinim. Grita di goso, o shelunan, i regosiá, o tera! Dal gritu di goso, o serunan, pasobra Señor a konsolá su pueblo, i e lo tin kompashon di su afligínan. Ma Sion a bisa, Señor a bandoná mi, i Señor a lubidá mi. Un muhé por lubidá su yu ke ta kria na pechu i no tene kompashon ku e yu di su mondongo? Esakinan por lubidá, ma ami sí lo no lubidá bo. Mira, mi a grabá bo den mi plant'i man. Bo murayanan ta kontinuamente mi dilanti. Bo yu hòmbernan ta pura bin. Esnan ku ta destruí bo i ta ruiná bo lo bai for di bo. Hisa bo kara wak rònt, nan tur ta reuní, nan ta bin serka bo. Manera mi ta biba, Señor ta deklará, siguramente lo mi bisti nan tur manera hoya i mara nan na bo kurpa manera brùit ta hasi. Pasobra maske bo a keda ruiná i desolá i bo tera destruí, siguramente awor lo bo ta muchu pèrtá pa e habitantenan. I esnan ku a traga bo lo ta te leu ayá. E yunan ku bo a pèrdè lo bisa den bo orea, E lugá ta muchu pèrtá pa mi, traha lugá pa mi por biba aki. E ora ei lo bo bisa den bo kurason, Ta ken a haña esakinan pa mi, siendo ku mi a pèrdè mi yunan? I mi ta steril, un eksiliadó i un peregrino. Ta ken a kria esakinan? Mira, mi so a keda. For di unda esakinan a bin anto? Asina Señor Dios ta bisa, Mira, lo mi hisa mi man pa e nashonnan i lanta mi emblema pa e pueblonan. Nan lo trese bo yu hòmbernan den nan brasa, i bo yu muhénan nan lo karga riba nan skouder. Reinan lo ta tata di kriansa pa bo, i nan prensèsnan lo ta mama di lechi pa bo. Nan lo bùig bo dilanti ku nan kara te na suela, i lo lembe e stòf di bo pia. I lo bo sa ku ami ta Señor. Esnan ku ta spera riba mi lo no keda brongosá. Por kita proi for di e hòmber poderoso, òf e katibunan di un tirano por wòrdu reskatá? Siguramente, asina Señor ta bisa, asta e katibunan di e hòmber poderoso lo wòrdu kitá for di dje, i e proi di un tirano lo wòrdu reskatá, pasobra lo mi pleita ku esun ku ta pleita ku bo, i lo mi salba bo yu hòmbernan. Lo mi alimentá bo opresornan ku nan mes karni. I nan lo bira burachi di nan mes sanger manera di biña dushi, i tur karni lo sa ku ami, señor, ta bo Salbador i bo Redentor, Esun Poderoso di Jakòb.